أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. Ma'asyiral muslimin, bapak-bapak, tomatoa malebbi'ku engkae hadere, silessureng sellekki. Pada kesempatan yang nikmat ini, selalu kita memuji dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan kebaikan yang banyak, yang tak terhitung, dengan kesehatan, dengan kesempatan, dengan perpanjangan umur sampai subuh nikmat ini. Kemudian, paling utama sekali dalam kehidupan kita ini adalah setelah Allah membimbing kita ini menjadi hambanya yang beriman, menjadi hamba yang saleh, bertakwa, taat, patuh, tunduk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan hidayah, inayahnya kepada kita sekalian, sehingga hidup ini kita rasakan betul-betul bahwa hidup di dunia ini adalah sebuah kenikmatan. Hampir saja kita tidak merasa kekurangan dalam kehidupan dunia ini karena Dialah Allah hampir menyempurnakan. Saba' narekko komopi je te lino tu, bapak-bapak, tomatoa malebbi'ku engkae hadere, silessureng malebbiki, ibu-ibu sekalian, de' aja' tatajeng asukkureng, de' je gaga asukkureng ko lino tu. Memang dunia ini tempatnya cacat. Dan salah satu di antaranya adalah kita nanti ini juga mati, termasuk itu tidak sempurnanya dunia, kita masih mati nantinya. Kalau sudah di akhirat nanti, insya Allah, bapak-bapak sekalian, calon penghuni surga, di surga orang sudah tidak meninggal dunia lagi. Kita tinggal nikmat sepanjang hayat kita, tidak ada kematian, tidak ada kesusahan. Di mana kita untuk meraih surga Allah itu sekarang, karena di kuburan itu sudah tidak ada kegiatan kecuali menunggu kiamatnya dunia nantinya. Maka dunia ini, bapak-bapak jamaah salat subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, berbahagialah dan beruntunglah kita, berterima kasihlah kita kepada Allah atas hidayah dan inayah taufiknya kepada kita sekalian, yang menyebabkan kita ini berarti hidup kita di dua tempat, dunia sekarang ini dan negeri akhirat. Mengawali hidup kita menyongsong siang dengan ibadah kepada Allah, taat kepada Allah dengan salat subuh. Kemudian mau lagi maghrib, kita salat maghrib. Mau datang malam, kita salat isya. Melewati malam-malam yang orang tertidur, ada anugerah untuk bangun salat malam, menyongsong datangnya subuh. Semuanya itu tidak akan mungkin kita bisa lakukan kecuali dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. De' naulle papole ero gau'e narekko de' gaga barakka pakkamasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hidup ini umum, tapi ada satu nikmat yang tidak dibagi rata oleh Allah, yaitu berkahnya petunjuk, hidayah dan inayah taufik ini hanyalah orang-orang yang khas, orang-orang khusus, yang diberikan oleh Allah nikmat tersebut, yang cikal bakal nanti orang itu baik kehidupannya di dunia, insya Allah akan lebih-lebih nanti di negeri akhirat kelak nanti. Selawat semoga selalu terlimpahkan dan tercurahkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan saja kita berita kedatangannya Rasul sallam itu sudah tertera di kitabnya orang-orang sebelum datangnya Islam. Sebelum kelahirannya Nabi Muhammad Rasul sallam, Allah sudah memperkenalkan di kitab sebelum datangnya Al-Quran itu Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karakternya, modelnya, sifat-sifat kejujurannya, wajahnya yang bercahaya, sudah disebutkan. Nah, kita ini, alhamdulillah, jamaah salat subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sedikit saya arahkan pandanganta makkeda, iyaro pale iya buttinna napojika puakku, de wokko monro Mekka, tanniaka orang Arab, de nengka nirita kalopa matanna ale malebbina Nabitta Muhammad sallam, mitta toni matena, inaleng mopi atiro, apatiro Puang Allah Ta'ala berkalimat syahadat, "La ilaha illallah Muhammadan abduhu wa rasuluhu." Iyaro melo irana-rana makkeda, iyaro pale iya napojika ro puakku. Pa iyaro je tali melo to iya pallebbangeng makkeda, maka je ega tau de nisseng alena lai poji. Nah, iyaro pappojinna Puang Allah Ta'ala, kanja pa je, nessa pa je. Namo pakkedang, de na mega ladde iyaro aya'e 30 juz, manessa toni, Pak. Iyaro gaga engkae taliannya manyamengi makkokko, sipuna kitu ko lebo'na lino, de gaga gagatta. Iya. Meti irana-rana makkeda, tanana meje tu Puang Allah Ta'ala yonri, engka menni ro tana tu jaji. Engka menni langi'e, engka menni matanna essoe, siselle menni wennie, essoe na to jaji. Manengka je nyameng makko kanja iya atutuwong ko linoe. Iya. Niro gage dega isewai, pamarentemi passewaki. Iya Puang Allah Ta'ala sitongenna je tu sakke'mi bani lora ipassu, ku genne-genne topi sipassakkereng. Iya tu makkeda, onro bawang okko tu tanaku tu pada munri, sipakario-rio ko aja mallaga-lagai, pale ko masagengngeni dalle'mu. Passui sekke'mu, ko melo ko, ko tia ko aja na, calla tokko tu matu seri munri, makkomiro, iya tomini passu, ku genne iro nisabna. Niga tau yaleng, sijitta mato, ko tu ya mure-mureta. Aja na tanggungatta, aja na makkeda anakta, aja talengi anakta, Pak. Demo tu nanu ladde ko pada idi mi ko tu tau sugi, padatta tau sugi, manu sekkai, alengi to peddi, alengi to kasese supaya manyamengi pappineddingi tu. Iyaro to peddi tali cikka to niatna, Pak, tau sugi masekke to. Jadi manumengi lino, Pak, tania patirongi yola. Palla'na mopa to sugi. Muji iyaro. Na iya to kasi-asi ko menre toni pittariawana, agi-agi guna ala putih, nalai saddammu, nalai anummu, iya to macerubeng nalani. Ni masumpa i lino yonri, na iya Puang Allah Ta'ala we nyamenna je iyaro. We baca-baca, tassiddi mi aya, dua mi aya ibaca. Na genna nilai ipake tu, iya nasaba iya maladde e poko je iya ko lino, idi tauwe tu. Idi tauwe. Ya. Matu polisi makkeda, iyaro ale malebbina, upa paidi, upa pa, maga pa iyaro. Iye, meloka makkedaka, mopa laddeki tu makkiaga, iye tu waramparatta, engka maneng moje gaganna tauwe tu mo kapere. Engka tu bolana, engka tu anakna, engka tu motoro. Mega reke, makkita tu matatta makkeda, magi je lanu, na de je gaga marigaga ro. Makku memang atuo-tuongnge, engka siddi nikmat idi narengngi Puang Allah Ta'ala, iyanaro asugireng tuttung paretta tu ko lebo'na lino i, aga ero, teppe. Paya teppe ampai tu Al-Qur'angnge, mega iyaro anu narampe pura kajadiang maddiulu siaga tana, tabayangkan ero jamaah salat subuh yang sama hadir. Jarakna iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallam sibawa iyaro Nabi Nuh, maga tasedding iyaro bainena Nabi Nuh alaihi salam, bene, de nalolongeng apa tiro, bene Nabi, bene suro, ye diagaki, dega kedudukatta, taniaki ara aga, taniaki orang Arab, taniaki keturunan Nabi, keturunan Nabi Muki aja, keturunan Nabi Adam, maksudnya de terdaftar sebagai utusan Allah. Makkoro. Benena, bene, idi to mateppeki, beneta to mateppe, anakta to mateppe, pakkapala Al-Qur'an anakta, kanja paga tutuotta, Engka usahata, engka tokota, engka galutta, engka dare'ta, engka manittutta, engka anatta, engka appota, engka otota, engka motoro'ta. Aga pi ko makkuani ro kehidupangnge? Aga je melo pigau ko lino, ina tu melo me tu mate. Iya. Amatemmi lai tajeng, iya, na dia pada tu jokka amatemmi. Iya. Iya ko pole niro, dega tau tiaje. Iyaro dahsyatna lino yonriro. Naiya matengnge aktsiru hadimil lazzat. Elorengngi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mega-mega ki maringerrang ko matengnge, paja tu te mangoko. Ingerang-ngerang ro matengnge, Pak. Idi mpude ya murewe sappoe, de aje gaga nabawa-bawa ya ba mero nakkalemmu ero kacipu tewe ro. Dega kantonna. Jadi nikmat sekali dan ada janji. Masalahnya di engka komitmenna Puang Allah Ta'ala siba idi, meki patama suruga. Pak, iya nengka ayat mengenai tu mateppe e, tatanya ni, itu ya kutanya penjelasan adeceng atuo-tuonna ko lino itu tau adecengenna akhirat. Ya. Nah, jamaah salat subuh yang dimuliakan oleh Allah, idi na tu tau yaseng engka teppe, engka teppe ta. Iyanaro teppe itu nri maddakka, maddakke manenni tu lellengnge matu, Pak. Iya ko iya lino iya de toje na manu ladde asa tali podammo ki tali motu lo lisu. Ya. Barakallah jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, laiyakini kebenaranna ale malebbina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya. Magi nakkassaki makkoro, mettani, mabelani, taniaki okko Mekah, cilakana Abu Lahab, cilakana Abu Jahal, amurena kasi Nabitta Abu Thalib, ya. Benena Nabi Saleh, itu mateppe ro ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Luar biasa nih tuh kehidupan jamaah salat subuh yang semua hadir yang dimuliakan oleh Allah. Kita itu di Masjid Al Ansar ini jantungnya Kota Rappang. Barakallah, alhamdulillah. Pak, iyaro agaga tadi maladde pasipulu tu matu je mogai bawa. Ya, engka mato waramparang lai bawa matu. Waramparang yakkegunangnge lao ri lalenna pura Puang, mattaratte sekke'na, lai pake lao ri lalenna pura Puang Allah Ta'ala, itu matu waramparang maccu mato lao ri seribu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demi tu sipalemma, Pak, malola de sia tu kiburu e koi ba maneng ero gaga. Ya, ipaddekke maneng ero gaga pura ipasipulu, ipasipulu. Jamaah salat subuh yang dimuliakan oleh Allah. Ulangi onna makkeda, iya maladde e terprioritas je tu ko lino, idi tu mateppe e. Tangkalinga batena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, rampe-rampe, imunri matu ro tu mateppe e ko melo muki mettetta. Maka iyaro ayat e makkedani ba, "Ya ayuhan nasu," iya nengka ayat makkeda, "Ya ayuhan nasu," batena Puang Allah Ta'ala pariasiwi ro, karena dia maha kuasa, maha berfirman yang maha benar. Batena pariasiwi ro panggilan-panggilan, tapi pada aslinya itu tertuju kepada manusia. Sebab kapan manusia ini rusak, ada itu ayat di surah Ar-Rum, "Zaharal fasada fil barri wal bahri bima aidin nas." Iya kongka akkasolangeng okko lebo'na lino masolang toi okko tasi'e, aja muassappa, bekas-bekas pale limanna mi tau lino itu. De nakkasolang itu makhluk-makhluk laingnge. Masekkang macangnge, masekkang singae, masekkang agaga monro ko alae, tapi de nakkasolang-solang itu. Paddalille to makkeda, uppanna nengka akkasolang-solangeng okko lebo'na lino ye, nengka to akkasolangeng ko tasi'e, aja mutanai mi laingnge, nassabari itu, reso-reso pale limanna yasengnge tau lino. Onro pentingna ro idi tau linoe terprioritas utama ki tu okko lebo'na lino. Iyanaro ampai bapak-bapak to malebbi kengke hadire, napanonnorengngi Puang Allah Ta'ala kitta massossorengngi ro siaga eganna nabi nennia suro, lai panonnorengngi kitta napake iyaro tauwe tuo, nasejahtera tuo iyaro tauwe sendiri, namanyameng to agaga engka ko seddena. Sampai itu di agamata jamaah salat Jumat, salat subuh yang sama hadir, rahmatan, wa ma arsalnaka illa rahmatan linnas, rahmatan lil alamin. Riga ongkani ya agama malebbi nao napanonno Puang Allah Ta'ala al-Islam, Pak, tidak bisa dipisahkan Rasulullah. Ya nakke nabi tauwe tette tu makke agama selleng, ya nakke selleng tauwe tette makke polori Puang Allah Ta'ala. Oke, terutusna ale malebbina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawa ia misionaris keislamangnge we, yang cocok dengan fitrah kehidupannya manusia secara zahir dan batin, dan Cocok semua keadaan, waktu dan tempat, zaman, kapan dan di mana saja orangnya itu berada, di padang pasir atau pinggir laut, di kota, di desa, cocok karena dia adalah sistem pola hidup untuk menjadi kehidupan manusia itu sendiri, sekalipun dia bukan orang Islam. Jadi itu idi agamata, makanja perbatasanna ero yasengnge hubungan manusia dengan manusia, karena dia jadi rahmat. Mancaji pakkamase lao ri padanna tolino, padatta di tolino, ri engkani ero agama malie, agama sellengengnge terutus lao ri ale malebbina Nabi. Bahkan rahmatan lil alamin, rahmat terhadap bulan, langit, pohon-pohonan, binatang-binatang, karena di Islam itu lengkap sistem pola hidup dengan makhluk sekitar kita. Wah, nikmatna je tu di agamata, masya Allah. Nah, jamaah salat subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro melo upatarakka ri pada alebbiretta maneng, ayat malebbina Puang Allah Ta'ala berkaitan sibawa di tolino, aja na jolo naipau te to mateppe. Tabayangkan iyaro ayatna Puang Allah Ta'ala massampo siddi lino, Pak, makkeda ayat contona. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhan nasu. Umum iyaro ayat ero. Qad ja'atkum mau'izatun mir rabbikum wa syifaa'un lima fis sudur. Siddi. Wa hudan, dua. Wa busyra lil mu'minin. Ero manessa makkeda, sininna, depa nakkeda, "Ya ayyuhalladzina amanu." Pakku makkedani matu, "Ya ayyuhalladzina amanu," parentana iyatu yarega berita gembira munrinna. Yako bentuk umum mopi, hampir orang di dunia ini diajak, "Kau semua harus Islam," umpamanya. Ya. "Ya ayyuhan nasu," sungguh wahai sekalian manusia, "qad ja'atkum mau'izatu mir rabbikum." Iyaro nadidiki makke Puang Allah Ta'ala ayat makkeda, engka tu mau'izah telah datang. "Qad ja'atkum mau'izatun mir rabbikum." Wahai sekalian manusia, telah datang dari mau'izah, konsepsi hidup, penawar hidup dari mana? Mir rabbikum, pole ku Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, massekki tu mangkalinga ceramah, nasaba ayat e ipodangngi, mappejeppuki lao ri Puang Allah Ta'ala. Nah, okko toro moro puncakna ro kehidupangnge ro. Ko madecengngi appejeppuangnge lao ri Puang Allah Ta'ala berdasarkan ero petunjuk, tania geramba-gerambang, tania pinessa-pinessa, ati-ati biasa tu, tu makkeda tanaiwi ati macinnommu, yako cocok ni, itu, iyanatu cocok, de. Namo macinnong ko ri laleng ati, ko de gaga apa tironna, iyatu salah to. Pak de nasala maneng iyaro atie, petunjuk molai. Biasa tu naganggu jin, naganggu setan. Makanya kita harus berpedoman pada petunjuk yang ada. Mau'izah, apa itu mau'izah? Maksudnya Al-Quran, maksudnya hidayah dan inayah, taufik dari sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, memahami Allah berdasarkan dengan petunjuk. Agaro, wa syifa'un lima fis sudur, yaitu penyembuh penyakit hati. Nah, ampa itu iya ceramah, de je nawedding pappaja ko lino, nasaba de gaga newa situmpu atinna tauwe iyaro, sangadinna rigau yalengngi pabbura polekko ri ayat malebbina Puang Allah Ta'ala natennang. De nulle tennangi tau itu ko bicara-bicara lontara mele podangngi. Nasaba de namasse ammemangenna iyaro gagaero, wedding lai banta. Yapo ko Al-Quran de gaga wedding bantai. Nasaba memang asliwi pole ko punnae lino. Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, punnae langi, punnae tasi, punnae bulu, punnae anging ipake makkinyawa, punnae wae, alena maneng punna. Itu di ko lino tu manumpang-numpang, miki-miki buttina matu manumpang, tenna maddeki ko lino. Ya. Depa ga tau de nasalaiwi lino. Iya. Kenroki je mello. Na iyaro rumusna engka toi ko ayat makkeda kullu nafsin za'iqatul maut. Iya natuo mo tauwe, iya nakkinyawa, iya jero matengnge, manu to, materra to ya waseng ayatna, Pak. Tongengngi, tongengngi ko ayat e, tongeng tie ko kenyataangnge, iyanaro yaseng petunjuk. Itu Al-Quran tania anu, tania keterangan ngawur. Makkeda engka ukina na dega buttinna. Makkeda, iya matengnge napau Puang Allah Ta'ala ko Al-Quran maponco'mi. Tanggalingani kullu nafsin za'iqatul maut, purani. De namaleko-leko, de niteppu tau namakkeda ara ega mate, to mabolong ega mate, to mapute ega mate, to sogi ega mate, to majjama ega mate, paggalung, anu, maleko-leko, nasaba iro Puang Allah Ta'ala mawerekkada, maponco'mi na pentingna tongeng, melo ipattongeng to. Siddi barumusna itu tau e kan ko mate, iya nakkinyawa iya tu. Kullu nafsin dha'iqah, iya pasti makkumana matu, pasti mate. Paccaramae mate to, aleku naupau de wissengngi, tapi di moi di makko to matu, kenro tokki amello, nasaba aya makko de na de tola iyaro. Nah, iya matengnge materre, Pak, makkeda, iya ko nadapini, aja mpasoroi. Iya ko nadapini ajjalenna, aja mpamaji, okkoni tu, ko ki tengngana wata tanae, okkoni tu. De makkeda, okkopi bolani, bola mattingka'na, pura tu majjawang bola tellu tingka, Pak, melo nonri mate, engka koro kamara-kamarana ro persiapanna matu, melo mate. Ai, de nawedding to makkoro, Pak, iya matengnge namo ko tasi te mate tomo. Monro karama'na iro ya waseng iro Al-Qur'an, tongengi fakta nyata. Ampa itu melo tii pakkasse, kongka napau Al-Qur'an, de nokko lino kejadian. Yu'minuna billahi wal yaumil akhir. Mateppe ri Puang Allah Ta'ala, mateppe to matu anu meloe kejadian ero melo loi, Pak. Iya di kanja'ni agamata, bapak-bapak, to malebbi ke hadere, napodang memenni Puang Allah Ta'ala anu meloe yola. Maga pa matu pettanna iyaro ko meloni mate tauwe na de nissengi laleng, iyapi di ko to melo mate matu engka mettoni paham makkeda to melo mije mate na metto tona tuwoe. Na biasa memo mangkalinga ceramah makkeda mate memang je tu tauwe, na metto melo na mate to sadia memang no koro makkeda idi mani Puang. Tette dua gaje, tette tellu e. Iya. Tette ni engka memo, engka memo yaseng akhirat. Iyaro kitta e de na dirobai, makko mettoro aslinna. Syifa'ul lima fis sudur, penyembuh penyakit hati. Idi ko Al-Ansor, Pak, iya, Masya Allah, luar biasa perjuangatta membangun peradaban pengajian, membangun peradaban ceramah. Iya miro patennangi, Pak, iya miro patennangi, iya. Ko melo ki coba, ta coba mui, aja gari ta pengajian tellumpuleng. Iya ko jamaah e makkeda, "Magi, magi na de na pengajian tauwe, pada seddi ko lobbangi lino yonroi, maga si." Jadi kata coba-cobai melle sempajatta siminggu. Ciceng tu bawang tiaki, maga tasedding iyaro selessureng malebbita mopa padatta tau lino, Pak. Itu je odi tu makkeda selleng ko de na pa nassempajang. Pak, kapere mitu te ko de nassempajang. Maga tasedding pettanna ro pappineddinna. 40 ni tau de pa nassempajang. Ennenni pulona tau, la haula wala quwata illa billah. Aga narokkoro rota'na ro, rota paro anunna. Tapi nasettui masiammo sana. Manyameng-nyameng mokki je idi tuo, malampe mo sunge, sehat-sehat maneng mo anak e, apo e na dalle e wita mausu mato tama, dalle paccallamnya iya tu. Iyana de nalolongeng te patiro pole ri lebo'na linona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innal ladzina kafaru lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum minallahi syai'a. Ulaika ashabun nari hum fiha khalid." Aya maneng iro, bettuanna ada iya ko aya'na le pau purani makkoni tu. Aja na tolai sipe makkeda, "Maje nengka makko, makko ka apa pale e?" Nah, iya mero penafsiranna to, penafsir berbeda-beda, tapi de nasiselesiaga. Majeppu ko tui tauwe na kapere, degaga gunana alena, lampena umuru'na, waramparanna, alena, ana'na, ko yolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Kemudian, mereka itu adalah penghuni neraka kekal selama-lamanya. Idi malewa cenretta tu. Ya, ya. Ko to polisi takkappo lasae pura metto ki jama disi-dising. Alhamdulillah. Takkappo pole amatengnge, tu pura mettona je tuwo. Maksudku ro iya, aja tewai arus iya engkae keterangan petunjukna, manyameng tu tasedding, iya. Masana, iya de melo mate, manu mopi seddi anukku de, melo mopi ko anukku de ma. Ko nadapi itu. Aya de nawedding, de nawedding, iya naya makkeda la yastakhiruna sa'a wa la, engka memeng moha tau millau iyaro amatengnge, tapi de nipalabo. Pura mettoni napattantu Puang Allah, tina purani mattaro pura Puangnge mawerekkada. Makkeda, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum." Ampero yolona ero aya, aya anu nero. Itu mateppe narampi Puang Allah Ta'ala makkeda, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim, surah Al-Munafiqun, ya ayyuhalladzina amanu, la tulhikum amwalukum wala auladukum." Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah, wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Jadi, ladde'na ero aya kanja'na liobi-obi madeceng, to mateppe'na Puang Allah Ta'ala, usayako, usanjuko, upojiko tu, iko tu atakku kaminang makanja, la tulhikum amwalukum, aja nasabari waramparammu. Biasa mai diseddi pokko e, tapi mani je matu tau ku singgung, Pak. Iya je sing maccarama je, we, mitauki je kasi singgung tau e. Iya. Makkumani di ustadz itu kasi, "We, aja je, tatutu ni toko ta jolo ko bangi tauwe, maga mani ko tatutu jolo ero 15 menit tala lella lo masigi e. Iya tu dalle ta, de je na, nalle lisu tu te matu ko niti toko ta tatutu, engka pi matu lo masigi e. Yarigi matengangi matu, melo tapa engkai laleng melo maddeke, makkeda, "Assuka, assuka, assuka jolo de, pura tu muaja ka meka jolo masigi e. Meka tutu tokoku, mitauka, mitauka." Engka ya nanasa Pak Ustaz makkeda, "Aja nasabari waramparammu." Anakmu, dua tu bedari mappakabiling-piling. Anak aja tu tali maladde to yanu, idi ko bangsana tu matoa mako apa, dena tu temanu ladde. Tali anak mani api nangkurang, anak mi jero melo yanu, anak. An zikrillah, untuk berzikir kepada Allah, aja nani pero zikir secara umum, azzikru itu salat. Aqimus salata li zikri. Na de natteng pemerintah kapa ko itu tu iro toko nappa tolo mabberjama, idi meni tolo miki lo lautang kurum, Masjid Raya wedding tu miki lo rijau ku masjid anu ko tu panu. Iya. Daripada engka ditalisu pole mabberjama, engka muki tali tojo tudang ko ri lala di toga tarala. Iya, Pak, iya, napoji ki je tu Puang, iya. Miki suka-suka iro, meloe nalengi Puang Allah Taala ko seri munri, na iya tu gaga nappa mongkana. Umpamanya, "Wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun." Nigi-nigi tau makkoro, napakabiling-piling ero duang rupa ero, warampar, tania toko bawang. Iya. Namo rake mi ko de nasempajang rake, bulu tangkis, aga, takraw, aga, ko mai maddupa-dupa nasabari de nasempajang asara, nasempajang mangaribi, nasempajang issa. Parang-parang maneng senna, pattora, bangku, bingkung, saping, iti, manu. Ya, wasaro anu ibolai umum secara engka ero gaga, ye. Oto, oto. Banni tau napede malessi mi hakkoro lampuna masigi. Bahaya tu, tu sibawa punnana. Iya tu mi hade na mateppa, iya mateppa de tette leko je, yari musafir. Nah, iya, purani iyaro le podani makkeda rogi ki tu, rogi ki. Iya na ya makkeda rogi khasirun. Iya. Iya, purani iyaro napodani makkeda, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas solihin." Siddi berurusan waramparang, sedekah, infak, sumbangan, pemberian, zakat. Solihin orangnya, orangnya mau soleh. Dua tu ko, iya tolino itu, de namelo, de nacocok ipassara waramparang tolino itu. Sebab iya lino iya nalime tokki Puang Allah Taala yang nyameng-nyamengi, iya. De tu gaga alunna sapingnge, de gaga alunna itu bembe'e, de gaga anunna, de gaga sijaga-gaganna, makko mi ruttu baba mi natuttumpara, de gaga manessa kegiatanna. Iya. Itu idi, Pak. Oh, kanja'na kessinna itu idi tolino itu, keadaatta. Mabbola batu ni, dua tingkat topi, ber-AC toni, mabboco toni, mapputu obat nyamuk toni. Tinro bawang iyaro, tinro bawang. Iya. De tite sapingnge kasi, Pak, kehidupanna. Okko iya bola monro, nato'ni namo, okko toni teme, okko toni jambang, lai bampai topi ko matengnga i jokka. Waju-waju de nengka natasselle, waju pramuka matteru. Tellumi tu wajunna sapingnge. Yako de nabbaju bolo, mabbaju bate i. Mabbaju pramuka ni. Iya, tellu. Anu, kan miki tu matinro-tinro ni cedde, onna tu mampai pabbekacawa ki. Aja mota anu ceramai di tona mitta tu. Iya. Barakallah. Dan inilah kesenangan kita, inilah kehidupan kita, inilah keindahan hidup kita. Karena kita mau mendengarkan nasihat. Maksud saya, bukan saya menasehati, tapi ini kewajiban fadzakir. Ya, assiparengngerangeng mi je tu, karena tidak ada perbedaan. Iya, de gaga makkeda kamatu, Pak Ustadz, manu, ai de, teppe tami bawa di jadi uku tau lebbi ki, terpilih ki ku Puang Allah Ta'ala. Jokka ki masigi, tenna-tenna, cukup-cukup, tulus, ikhlas, patuh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idi tu kaminang malebbi ko ilona Puang Allah Ta'ala. Iyaro na makkedani, "Wa anfiqu," laiporang kede abbere memenni ro sebahagian. Ipa itu waramparang de tu nakkeloreng Puang Allah Ta'ala abbere maneng. Masani ro sekke e, sekke nana. Iko genna ni sipassekkereng, aga tala standar, perak ga, ulaweng ga. Ita passuni ko genna ni mapaccing ni ro, talenni, tabbereni. Okko anak daratta, okko sijitta, apalagi engka Basnas, engka Safari, wedding maneng talero nasalurkan. Mimma razaqnakum min qabli ayya'tiya ahadakumul mautu. Rio depa natakkappo ero yasengnge amateang. Engka to makkeda, "Walan yuakhirallahu nafsan idza jaa ajaluha." Beri weddingngi pokesi ipattanji-tanji ciddi iya umuru'ku e. Aja mo nasiesso duangngesso, tellungngesso, siaga ettana ko ipatami die ko Cillengang, siaga ettana ko idaftar yale makkeda, iya melo tokka tu ko Al Ansor massumba ciceng, siuleng ya 50 sebbu. Ya, tamaki je, Pak, tadaftar minni aleta, namo de ga banne-bannena jamatta makkeda de engka tu ya, de manu ka, melo ka mendaftar 50 tona sebbu, 25 tona sebbu, ya, tapannia roni no. Ya. Engka tu dalle nalengngi matu Puang Allah Taala, tette engka nalengngi, nanissa makkeda engka program na iye melo yale dalle, iye miro yakkittauro ko engkani dalle e pole ni di marakka. Abberengngi, abberengngi nakura, abberengngi. Tappessang yako pole tu sipa sekke e, engka to tu di sipa sekke ta tau lino. Rigo engka ta tabila-bila di tanagenna sipassekkereng. Engka tu setang, abberengngi, abberengngi. Turipu, turupusa iya tu, akarajing iya tu. Mimma razaqnakum an qabli an ya'tiya ahadakumul fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Bare wedding kasi tunda-tunda jolo amatekku Puangnge. Fa asaddaqa, melo massidekka. Jadi itu sidekka e, kanja-kanjana makkokko memenne, aja temmadappa. Iya. Natiringi pusa matu okkoro terri manenni anakna appona. Aga je paterri ko, sitinaja metto ko terri pe namoje. Iye, madari to di ustaz, najinna tokki ko tolo mattakziah. Rejji paseddi le pattuju ro takziah ko tau de naberes tu, Pak, tissenni tu ko tu makkeda tau de naberes. Iya. Ipakkalu agi ji aga gawe na tali mattuju na pattolomi menghibur. Iya. Waktu tu biasa pattaro makkeda anakna kapan natajeng. Aja palettu itu anakna. Aja palettu beraja na mate. Dega kaitanna ro anakna sibawa ro ajjalenna. Fa asaddaqa. Ilo itu Pak warang perangnge engka hakna tau itu tu. Idi ko Al Ansor tisseng manenni ero, deki gaga de tenna massidekka. Muji de nawedding yassidekkang gaga yassidekka to onro labota, onro kanja'ta. Wa akum minas solihin. Dan aku mau menjadi orang soleh, terlambat ladde kasi, we, sikolli-kolli mani bitina. Nulle je ro le piteni ta ciceng-ciceng, ukur makkeda engka onromu matu maka pettang e, ya bampaku matu ku bunga lettu nuko ki guru e, ongkoko, ongkoko engkani anumu. Were wedding kasi melo ka mancaji tau soleh, we, ittana mota we tali bak kiri kanang esso wenni leker we 10 tau pakkadang. De nakedo, de nakedo. Komu ronronna juara bertahan. Ah, okkoniro nawasengnge asama turun. Walai yuakhirallahu ma, iya Puang Allah Taala pura ini apa makkeda la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Walai yuakhirallahu, muter dara muter ya melo itunda iya amatemu de. Walai yuakhirallahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah tidak akan mengakhirkan, memundurkan sejengkal sedikit pun ajal yang sudah ditentukan oleh Allah kepada seseorang. Iro manuk idi ko lino tu, Pak, itu ko amateng tappa mappolo tu, tappa bengnga tau e. Maje naseng mate, mate anu. Nangka je na matoto komporo ko lo galungnge. Majana sedding, purami matoto komporo onna, pura makkomporo sitangki, majana sedding kare ko empare, kare je naule, engka ne naule talisu e. Tappa engka bandera putih ko iro bolana. Pattellu tu bandera. Makkokkoe samanna banderata, Pak. Nah, deni seddi tu uleng aruasi. Bandera merah putih ta metoni penre. Bandera umbul-umbule sebagai bentuk kegembiraan. Bandera putih. Koi. Engka tu bandera putih bawang mi dega merana. Anu ya tu. Iya. Alamat anu itu, alamat pamit. Engka tau mappermisi ko tu lempuna itu bandera putih we. Iya. Masya Allah. Nah. Allah tidak mengakhirkan. Iya tu ampe lino iya mapepa tu wettunna, mapepa meki magguru, meki mangaji, meloki madzikiri, meloki lo masigi e, Pak, mapepa, iya pepa na wettunna lino, iya ko pole ni ro matu, tappa de na cocok. Tappa jokka bami je tau e, de ga yaseng. To sadia de nasadia, engka modala, degaga modala, bere jama, engka amala, engka dosa mega jokka koha. Nasaba ketentuan aplikasi pole ko Al-Quran de nawedding salah. Pak, yako salah iyaro, kaliri Puang Allah Taala berfirman. Ampai ro Al-Quran itu, tali massa itu Al-Quran ya, ketani ku yaccaramangi, iyanaro guna, iyanaro riaseng pengajian, iyanaro riaseng ceramah, iyanaro riaseng nasihat. Menguatkan orang jiwanya setelah mendengar ceramah. Makkutongeng apa je? Makkutongeng apa? Pak, Coba engka tau wedding itunda-tunda kematianna, itunda amatenna Nabi Muhammad Rasulullah sallam, ditopa namatola da tau ko 63 taung. Nengka tau 80 taung, engka tau 70 taung. 60 taung, ya. Coba idi ro makkeda tarami kasi malampe sungana, sanga-sanga 100 taung, tau kanja je tu, tau lebbi tu, tau kessing ale malebbina Nabi Muhammad Rasulullah sallam, tapi de muale Nabitta mate to. Apalagi di, taniaki nabi, taniaki suro. Agami yonro ladde manemmuna. Apalagi ko tau dena namakanja atuo-tuoanna ko lino, napoji makkedami te ko mate nale deceng. Aero denre, berkaitan warna SMS yang mate makkeda, "Walan yuakhirallahu nafsan idza jaa ajaluha." Wallahu, iya siro cappa'na aya, makato, anu, terreng. "Wallahu khabirum bima ta'malun." Allah nanti mengkhabarkan semua bentuk pekerjaan kita di akhirat. Kan meni salai lino, meni dena naperlu dipersoalkan lino, Pak, mate ni ton. Iya matu, kuro melo ilai kareba iya maneng, sininna ampe kidota, wattu tetu ku lino na Puang Allah Ta'ala, iya riaseng hisab. Meloni lai reke matu kuro seri munrinna Puang Allah Ta'ala, Pak, sininna anu ipake ku lino, anu namaneng memeng Puang Allah Ta'ala, degaga gatta. Buttinna wettutta jaji dega aga ibawa. Tongeng ero. Dega to makkatenni dui. Dega to mabbajojo. Dega to massulara. Ampe itu bapak-bapak jamaah salat subuh yang dimuliakan oleh Allah. Sogini tu. Sogini aja taddareke. Agatta gari kurang nia malingi keterangan. Maka kanja kehidupatta. Tennanni, tennanni. Pak, itu ku makkunrai siddi balla sana, umum. Ilo mabbalanca, dega dui. Muku kapang makku matoe. Ko degaga dui, magampammi. Aja tabbalanca. Iya, maksudku iyaro, purani. Akkoni tu. Iya. Mako pasai. Tanra pasa. Iya. De, maksudku iyaro, malasa memangngi, Pak, anu degaga. Aga yaseng degaga, aga mi. Aja nako de. Natutuo mupa je, to makkinyawa mupa tu, engka mupa tu bola, engka mupa tu anak, engka mupa tu manittu, engka tu pitu lakkai tako seddite, maga pete tu matina lakkainna. Umpamanya. Iko sabbaraki ajenne ni tasempa, tasempa jadua jumai we tale 18 rakaat tenang-tenang i. Tappa engka mana tau, "Assalamualaikum." Engka tu manu, waddempara menre ligo-ligoe, ko tu. Artinya, aja to pettenung radde, mana ko degaga dui, makkoro maksudna ro. Anu mukki je, masessaki tu tokko lino ko makkiro, de tu le manyamengnge. De tu le manyamengnge. Wedding jaji engka na matu tali maddareke mopi, Pak, jiwa dareke mememmi. Talati wi ale tero selalu tidak mensyukuri nikmat Allah. Engka na, tingerang tu tajaji, tingerang, engka ga warang paratta. Dega tolino makkibua tana sitekke, engka menna tanana to jaji. Wae makkuto, angingnge tutuo mopa je, to makkinyawa mopa, to mangerro mopa, ko to matinro, to. Magami dero ko de to lo pasa. Iya, de idi mi je tia manyameng tu, nidi mato makkeda, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Mainge mogi je, nalenni tu hasanana lino Puang Allah Ta'ala, tali makkeda mopi, kura-kura, depa tu pada tau, depa tu, niga je tau kasi mi, iyaro ya tali manu, niga tau mi tewa pada. Iya. Na tauni tu. Iya. Nala kalau na bapak, cawe. Sapingnge mi wedding makkeda pakku kasi mancaji tau e. Maneng ka cemburu ka mite kehidupanna iyaro tau lino e, kanja paga. Bolana maka kessing, anrena maka kanja, inungenna pura lai segel. Iye, waena ninungnge anu makanja. Iya kasi we oli barelle mi wanre-anre kurusunna pasarappa lai rempa ka. Lai bampai ka. We maga perlu kuanre toni barellena. Nulle je naunu na. We cemma mi kasi winung, malunra ni waseng. Mattenganga mi iyaro biasa ka runtu to pakkampi daku we ditu ka perru-perru na iya pakkampi sapingnge. Minung itu siro samping pa nappa na bampa daku we maga ko iko minung ni bampa tokko. Ini maksudku ro ya, weloreng iyaro terprioritaski okko sipa tautta. Laipoji ki tu ku Puang Allah Ta'ala, tabayangkan ero na ayat makkeda, lisu na lokoro, "Ya ayuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun mir rabbikum wa syifaa'un lima fis sudur." Nasabari tu to malebbi idi tolinoe naprioritaskangngi Puang Allah Ta'ala, napanonnorengngi kitta Al-Qur'an, iya cocok sibawa nuranitta sibawa kehidupan alam sekitar kita. Dui siddi, syifaa'un, pajembu penyakit hati. Dua, petunjuk, wa hudan, apatiroa pammase pole ri Puang Allah Ta'ala. Iyanaro naseng apatiro lao ahera, apatiro pahangnge amatengnge, apatiro sugi mappasusekke, apatiro sempajangnge, dan seterusnya. Masuk anu, masuk sudah mi, Pak. Ya, ya, nak muni ni. Upalele si, tangkalingai. Palasi-lasi cedde, berre mani. Lessi ayana, makkedasi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala di surah Al-Isra ayat 70. "Walaqad karramna bani Adam." Kanja'ni yangkalinga. De nakkeda, "Ya ayuhan nasu." Karramna bani Adam. Pura upakalebbi itu ana appona Adam. Niga yaseng ana appona Adam? Idi mato. Tau mato yaseng ana appona Adam. Pa memangenna ero tauwe Nabi Adam alaihissalam. Naiya idie appona manengngi neneta Adam. Ero Al-Quran itu menerangkan begitu. Dia tidak mengatakan, "Ya ayuhan nasu." Onro lo sakkana iyaro paddissengengnge napanonnoe Puang Allah Ta'ala ri kitta makkeda, "Walaqad karramna." Sungguh Allah memuliakan Bani Adam, ana appona Adam, kenroi, fil barri wal bahri, munrinna niyaro. Makkeda, upakalebbi tu ana appona Adam, okko puttanangnge, okko tasi'e. Dua mitu lino, iyaro Al-Qur'angnge kanja'na yaggurui makkeda, iya lino iya dua lica mitu keadaanna, yako tannia puttana tasi'i. Iya onrongngi duae ko lebo'na lino ye, pura laipakalebbii ana appona Adam. Ditu gaga-gaga macigo-cigo okko lino, lebo'na iya lino, tau lino mana tu pakkalole, fakta nyata di lapangan itu. Maksudnya, Allah memberikan kecerdasan pemikiran, tenaga, atau insting dalam kehidupannya manusia ini, di dunia ini dia yang mengelola, ditu gaga pak nakalola ye. Detu nasi di bembala yang nyerang makkeda, tolo tu di mattambang. Aga nu acarana na to sogito, de naga pikiranna makkoro, idi mi. Tau linoe gali-galiwi bulu'e, tau linoe cappuriwi ero batu bulu'e ko allakkuang, tau linoe mullureng maneng ero, agaga okko mero bulu alitta nalele mancaji pondasi, nalele tau lino mi matoro maneng ero. Itu fakta nyata dalam bentuk Al-Quran, penghormatan dan pemuliaan dari sisi Allah terhadap anak cucu Adam. Di laut juga tidak ada kambing tangkap ikan, tidak ada, pokoknya manusia semua yang mengelola. Muttiarana bale tau lino to murusu'i, bale loppona, bale biccu'na, kappala'na, lolongeng dui, sipajak-pajak padanna tau lino koro. Tau lino maneng mitu, Pak, tabe iyaro aya, maksudku ro iya. Iyaro aya tongengngi ko lapangang itu, iyanaro yaseng inti nasihat, inti pengajian. Mau dijadikan Al-Quran itu pedoman inti dalam kehidupan kita, bukan sekadar ceramah yang ngawur, tapi nyata di lapangan. Tapelajari mi, Pak, de tu gaga-gaga macigo-cigo ko tolino, ya ko tolino na matero ko capu pakkuraga no itu, ya. Bayangkan tolino itu nasate itu sengi sapi, Pak. Mattanru tu sapingi, Pak, tapi tama ko tanna tolino itu. Ya kan, nasese su tolino, iya. Anre-anre buah-buahan, buah takke, buah cappa, buah to, anu makkura yawa, lame, lame kandora, lame-lame, lasuna, bale benco, bale kandia, bale ceppi, bale janggo, masapi pura mana nakoti itu. Ayam potong, ayam ras, ayam pakkampong, manu pabbitte aga, manu sawung, nanre maneng disengnge tau lino tu. Ya. Tannia cerita ero, Pak, tongeng. Ya. Niga manre ladangnge, niga manre lambace, niga manre bue, bue dengke, bue lampe, bue, iya maneng, alena maneng ma. Onro hebatna tu sengnge tau lino. Dua, dapina ero, "Warazaqnakum minat thayyibat." Tangkalinga kanja'na tero ya, waletti dalle iya tu ana appona Adam, dalle makanja. Aga gare tanre majapa. De tu tanre bukunna balewe, jukuna mi tanre. Kanja'na ero gaga, sininna anu napancaji tu Pak Puang Allah Taala lengkap maneng. Engka ulina, duriang engka ulina maddori, po engka ulina, taggattung-gattung, panasa engka ulina. De gaga tabbussu okko benrangnge makaja nappa isuro tau lino manrei. Pak makkeda ayae, "Warazaqnakum minat thayyibat." Walingngi dalle iyatu ana appona Adam, okko puttanangnge, okko tasi'e, toyib, misalnya toyib, makanja, bergizi, bermanfaat. "Wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqnakum tafdila." Waletti alebbireng, tellu poin okko ayae, Pak. Walettoi alebbireng, walengngi kelebihan ana appona Adam, kelebihan yang banyak dari seluruh makhluk yang Allah ciptakan dan kelebihan yang sempurna. Lisuki titete ro ayae, Pak, nappa tarana-rana pola hidupta makkeda, "We, ternyata pale iya Puakku napuji ladde'ka." Allah memberikan kelebihan, fadilah, keutamaan anak cucu Adam, kelebihan yang banyak dari seluruh makhluk, "mimman khalaqnakum tafdila," dari seluruh makhluk yang Allah ciptakan dengan kelebihan yang sempurna. Nyameng paga yangkalinga, namakko tongeng apo. Lettu si siddi ayat, tapi nasi yang terakhir. Engka si ayat okko surah Az-Zumar, makkeda, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Tangkalinga kanja'na lomo-lomone ro Puang Allah Ta'ala ku idi. "Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim wa la taqnatu mir rahmatillah. Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a. Innallaha ghafurur rahim." De si nakkeda koro, "Ya bani Adam," nobbi laloni makkeda, "Ya ibadi, e atakku. Ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim." E atakku, pura talliwe-liwe okko alena. Pura takkalupa, pura tassala, pura mappaddua, pura de nassempajang, pura boto, pura minung, pura mappangaddi, de gaga karu-karuang anunna kehidupanna. Napodangi Puang Allah Ta'ala, "La taqnatu min rahmatillah." Aja mupettu rennu pole ko pakkamaseku. Ih, kanja'na ro. "Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a." Majeppu iya Puang Allah Ta'ala pura maneng naddampeng ko dosa-dosamu. Wah, kata seddi kanja'na ro gaga yangkalinga. Iya. Dosa paja eganna iye. Appadduang sitonra-tonre. Sempajang mabbalo-balo, de gaga puasa. Aja mpettu rennu, aja mpettu rennu. Ko melo moko toba, melo moko madeceng, melo moko pakanjaki alemu, melo moko mengkalinga pangaja. Okoro, "Wala taqnatu min rahmatillah." Aja mupettu rennu, engka tu biasa tu pappettu rennu tu ko lino. Iya. Nalili i inreng, inreng kalinreng. Engka tu biasa yangkalinga ko mero daerah Pinrang tau kasi e na anu wijanna, nalili inreng. Aja mpettu rennu makkeda melo ko wununi alemu, melo ko aja mo, mega mo padeceng. Loko musempe, wedding jaji madeceng ko loko Morowali, wedding ko madeceng ko loko Jakarta. Engka mo tu lisu po tu muajamang ri inrengmu. Aja no, ana kamu gattung alemu. Wala taqnatu, aja tau pettu rennu. Iyaro nattella de haram itu seperti begitu, Pak. Amalan-amalan seperti begitu. Malommo mopa, engka mopa tau wedding iya mabbicara, malommo mopa linona Puang Allah Ta'ala, lommo ko mujokka, tapi aja mututtu mpara tali kapere tuttu. Ewai alemu, angolo ko lao ri apatirongnge, angolo ko lao, naddampengi. Iya tu penafsiranna ya, ya ko siwali biasa tangkalinga ero tempulo mpuno tau asera, pulona asera. Nengka si makkeda, "Ai, de naga dampengenna ko makko tu betimu tu, naunu sisa pakenna siratu." Nah, makanya kita ini, Ustadz, menjadikan juga penyampai, alengngi harapan tau itu, alengngi, apalagi ko engka metto na aya'na iyaro harapanna tau mateppe'e. Makanya apa pinaditta. Mohon masianni Pak JT, mana pasianni lanjut. Pak gangkani, minum sempajang Isra aga tau. Jazakallah panitia pembangunan Masjid Al Ansor, juga jamaahnya. Tidak ada harapan kita, tidak ada cita-cita kita kecuali masuk surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau pahit getirnya dunia ini kita sudah lewati, sehat, sakit, ada, tidak ada, itu sudah kita lewati. Yang belum kita lewati adalah masuk surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mintalah bapak-bapak jamaah salat subuh yang sama hari. Illau ero surga, illau patu yaddararingeppa, yaddararingeppa ero ranaka na takko tu mabela pole ko ri api paccallanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasibawai addampeng mega, jazakallah khairan katsira. Semoga berberkah, bermanfaat, maslahat pertemuan kita dan menjadi pemberat timbangan kita nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga Allah mengampuni dosa-dosa kita dan Allah berkenan menerima amal soleh kita dan Allah memberikan kita kehidupan yang terbaik, sakinah, mawaddatan, warahmah, dan anak-anak kita menjadi anak-anak yang soleh, solehah kesemuanya nanti, insya Allah. Berkumpul kita di surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Bila ada kekurangan, mohon maaf, dan bila ada kebaikan, semuanya itu adalah dari ayat-ayat Allah sepenuhnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.